Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi di channel Tema Project. Dan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Karena untuk video kali ini masih suasana lebaran ya. Masih suasana lebaran yang ke 1444 Hijriah tahun 2023. Sebelumnya jangan lupa subscribe, like, dan dukung terus channel Tema Project untuk terus berkembang. Di video kali ini gue mau ngebahas suara balancer ya. Suara balancer mungkin banyak untuk teman-teman yang masih bingung ya, suara balancer Satria FPU ini kayak apa suaranya. Nah, jadi ini juga bisa menimbulkan suara berisik. Suara berisiknya itu hampir sama dengan suara stang seher, tapi untuk suaranya sendiri itu lebih dominan ke waktu putaran rendah atau waktu stasioner. Ini tadi udah gua benerin ya, udah gua benerin. Nah, ternyata itu bagian karet dampernya udah aus atau habis. Nah, jadi dia dari gear sama untuk balancer sendiri. Ini kan gear balancer dan ini balancernya di dalam. Nah, bisa lihat sendiri ya balancernya. Dia tuh oblak. Dan alhasil dia waktu kita mau jalan atau waktu pertama kali dihidupkan ya, atau waktu stasioner itu suaranya nggak enak banget. Mungkin ada beberapa tipikal orang yang terganggu dengan suara berisik atau suara kemenitik untuk motor kesayangannya atau tunggangan kesayangannya. Jadi kemarin ini udah sempat gue ganti ya. Udah gue ganti untuk damper balancernya atau karet balancernya. Itu sempat gue ganti, ini yang baru ya, yang baru. Itu hasil tuh kemakan dan itu terjadilah oblak ya. Baik oblak untuk bagian gear dan untuk bagian balancernya, karena gear balancer dan balancer itu dibatasi oleh pegas ya, bagian pegas balancer ini sama dampernya. Itu gue udah nggak tahu ya, padahal gue beli dari produk original. Gue nggak tahu karena emang kualitas yang sekarang ini kurang maksimal apa gimana, gue nggak tahu. Jadi gue pakai alternatif ke bekas ban mobil truk atau bekas ban mobil Fuso, karena ini udah ada seratnya. Dan untuk tingkat elastisitasnya juga itu menurut gua sama, karena kemarin itu pas gua pencet-pencet waktu gua custom untuk balancer gua, itu gua pencet-pencet itu sama aja sih, gak ada bedanya. Dan gua sempat juga testimoni ya, sebelum ini kan gua udah pernah ganti juga. Nah, testimoni yang kemarin itu ini gua geprek ke palu, alhasil pecah. Sedangkan yang ini gue geprek ke palu berkali-kali gak pecah-pecah. Ini bekasnya yang kemarin gue testimoni. Nah, untuk pembentukan ya atau customnya itu bisa kalian pakai gerenda lah, pakai gerenda kalian sesuaikan ya ukurannya dengan damper balancer aslinya. Oke, mungkin buat teman-teman ya, alangkah baiknya melakukan pengecekan secara keseluruhan, baik dari bearing askrok maupun dari bearing balancernya juga. Karena untuk bagian bearing balancer dan bearing askrok itu jika sudah mengalami aus, itu akan menimbulkan getaran pada mesin. Untuk pengecekan yang lainnya itu bisa dicek untuk bagian gear balancer yang berada di askrok. Karena kalau misalkan gear balancer yang berada di askrok ini sudah mengalami space atau aus untuk knocknya, itu juga bisa menimbulkan suara berisik. Dan untuk pengecekan yang utama itu yang jelas bagian ini balancernya ini sendiri, karena untuk bagian balancer ini sendiri ini sangat penting ya. Karena untuk balancer sendiri ketika dia sudah aus untuk bagian dampernya, ketika untuk bagian dampernya sudah mengalami pecah atau rusak, itu hasilnya bisa fatal banget. Nggak mau naik sama sekali, dia bisa fatal banget. Karena untuk ini ya, untuk balancernya, daun balancer ini dia bisa nabrak ke stang seher ya, bisa nabrak stang seher dan alhasil ya hancur. Jadi cukup mungkin segitu aja ya penjelasan untuk problem atau kerusakan bagian balancer. Sekarang kita langsung aja ke proses pemasangan. Dan jangan lupa sebelum proses pemasangan perhatikan untuk kebersihan di dalam mesin kalian. Oke, langsung aja kita lanjut proses perakitan. Oke, jadi teman-teman misal udah selesai merakit,
pastikan untuk askrek itu harus seperti ini ya posisinya. Dia harus bisa kembali lagi seperti ke awal. Nah, jadi kenapa? Karena kalau misalkan itu dia seperti ini tidak baik lagi, berarti itu posisinya ada yang seret atau tidak presisi. Jadi harus dicek ulang lagi. Nah, kalau misalkan seret itu bisa diketok ya bagian ini ya. Diketoknya jangan kuat-kuat, diketok tipis saja untuk bagian bearing askreknya. Kita ketok, tek, jangan kuat-kuat. Kalau misalkan kuat-kuat ya bisa berubah ininya. Bagian askreknya itu balance-nya bisa berubah. Alhamdulillah ini udah dites. Ini juga berhubung waktu udah mau maghrib ya. Waktu udah mau maghrib, mungkin cukup sekian ya. Langsung buat tutup aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Silahkan mencoba.